ལགས་སོ། ད་ཐོག་མར་དྲ་ལམ་བརྒྱུད་ནས་ཅིག་གསན་གཟིགས་གནང་མཁན་གྱི་སྐྱབས་གནས་དགེ་འདུན་གྱི་སྡེ། Chúng ta bắt đầu. Trước tiên xin gửi lời chào tới tất cả chư tôn đức, chư tăng ni, quý Rinpoche, nhờ tất cả quý Phật tử đang tham dự pháp hội online này. ཐོག་མར་སྐུ་ཁམས་བཟང་བའི་འཚམས་འདྲི་ཞུ་ཡ་ཡིན། Kính chúc sức khỏe và lời chào an lành. ད་དེ་རིང་འདི་ཡ་ཁ་སང་གི་འཕྲོ་མུ་མཐུད་ནས་ད་ཞུ་ཡ་རུ་འདུག་ཆགས་བསྡད་ཡོད་རེད་པ། Hôm nay chúng ta tiếp tục cái phần trước đó, hôm trước ha. སྐབས་སུ་བབ་པ་འདི་བསྟན་པའི་གཏད་རབས་ཀྱི་སྐོར། Như hôm trước mình có đề cập tới các vị tổ sư Phật giáo. ད་བསྟན་པའི་གཏད་རབས་འདི་བཤད་ཡོང་དུས་ཙང་ནས། དེ་ལ་ཡང་ད་ཅིག་བྱང་བརྒྱུད་ནང་བསྟན་གྱི་བཤད་སྟངས། Trong các cái vị tổ sư thiện thì có hai truyền thống, một đó chính là có ba truyền thống, một là Nam truyền, Bắc truyền và Phật Tạng truyền. ད་ད་རེས་ད་ངས་ལ་ཡ་ད་བྱང་བརྒྱུད་ནང་བསྟན་གྱི་གསུང་སྟངས། Hôm trước thì བྱང་བརྒྱུད་ནང་བསྟན་གྱི་གསུང་སྟངས་དེ་ལ་ཡང་ཁ་སང་དང་པོ། Hôm trước chúng ta có trình bày về cái dòng truyền thừa của các vị tổ sư Bắc truyền. Hôm nay chúng ta tiếp tục nhắc về cái dòng truyền thừa này với các trích dẫn được nói trong kinh A Dục Vương. ད་གོང་ལ་ཡང་ང་ཚོས་ཅིག་ཁ་སང་སྔོན་མ་གཏད་རབས་ཀྱི་རྣམ་ཐར་ཟེར་ཡ་ད་རྒྱ་ཡིག་ནང་ལ་ཡང་ཡོད་བསྡད་པའི། Như ở trong bản tiếng Hán có nói về tiểu sử giải thoát của các vị tổ sư. དེ་དང་དུས་མཉམ་དུ་བྱུང་བསྡད་པའི་གི་ཡང་བྱང་བརྒྱུད་ནང་བསྟན་གྱི་ཡིག་ཆ་གལ་ཆེ་ཤོས་ཅིག་ག་རེ་ཆགས་བསྡད་ཡོད་རེད་ཟེར་ན། Và đây là những trong các tiểu sử của các vị tổ sư thiền này thì được các bộ kinh, được các cái văn bản tác phẩm nào nhắc đi nhắc lại và quan trọng như thế nào. ཅིང་རྒྱལ་རབས་ནུབ་མའི་གི་ཨན་ཧྥ་ཆེན་ཟེར་ཡ་དེ། ད་ཕལ་ཆེར་ An Phà Chen, དུས་རབས་བདུན་པའི་གཡས་གཡོན་དུ་བ་བསྒྱུར་བཞག་པ། Ở trong một cái tác phẩm tên là Truyện tích của vua A Dục thì được dịch bởi An Phà Chin khoảng năm 280 đến năm 306 ở thời Tây Tấn và kinh A Dục, kinh A Dục. Thì hai cái bộ tài liệu này rất là quan trọng trong cái việc nghiên cứu lịch sử Phật giáo thời vua A Dục. ད་ག་ནང་བཞིན་གྱི་གཞུང་འདི་གཉིས་པོ་དེ། Ngoài ra thì trong tiểu sử, lịch sử Phật giáo vào thời đại của vua A Dục cũng là một trong những cái tư liệu rất là quý nói về dòng truyền thừa của các vị tổ sư. གཞུང་གཞན་དག་ཞིག་འདུག་བ། ཕལ་ཆེར་དུས་རབས་གཉིས་པའི་གཡས་གཡོན་ལ་ཡང་བྱུང་བ་རེད་བསམ་བསམ་རུ་དེ་འདྲ་ཅིག་གི། Có một số thì họ nói rằng là vào khoảng thế kỷ thứ hai, trong một tác phẩm tên là Thiên Thí Dụ, là thí dụ, các cái ví dụ ở cõi trời đó, được viết bằng nguyên gốc tiếng Phạn, cũng kể về những câu chuyện của vua A Dục. Như hôm trước chúng ta đã có nhắc tới dòng thứ tự các cái vị tổ sư thiền rồi. Dường như thì nó không có dài như hôm trước mình đọc là chủ yếu là có năm vị tổ sư thiền mà thôi. Thì tôi sẽ cho quý vị xem đó là ai là ai, năm vị này là ai. Cái thứ nhất bắt đầu từ Ngài Ca Diếp, xong tới Ngài A Nan. Tiếp theo là Ngài Nhật Trung. Thì ở đây tôi có đánh dấu là Ngài Nhật Trung, nhưng mà sau này sẽ giải thích thêm. Tiếp theo đó là Sa Na Y. Tiếp theo đó là Upagupta. Đây là năm vị tổ sư thiền. ཨ་ནི་ད་ལྟ་མྱ་ངན་མེད་ཀྱི་རྟོགས་བརྗོད་ལ་སོགས་པའི་གི་དགོངས་དོན་འདིར་བྱས་པ་ཡིན་ན་ཨ་ནི་ཆོས་རྒྱལ་མྱ་ངན་མེད་ཀྱི་སྐུ་ལ་ཆགས་བསྡད་ཡོད་རེད། ད་དེའི་ནང་ནས་སྔོན་ལ་ཡང་ཉི་མ་གུང་པ་ཟེར། ཉི་མ་གུང་པ་དེ་ལ་ངས། Ở trong đây thì có ngài Nhật Trung, đó là Nhị Ma Cùng Ba, là Madhyantika, là ngài Nhật Trung. Thì ở đây mình có làm một cái dấu, đây là theo cái sự mà ཨ་ནི་ཤ་ནའི་གོས་ཅན་གྱི་མཆེད་གྲོགས་ཉི་མ་གུང་པ་ཟེར། Đây là một trong những cái tài liệu Madhyantika là ngài Nhật Trung, Madhyantika. Tiếng Phạn, tiếng Tây Tạng gọi là Nhị Ma Cùng Ba. Đây là một trong những người bạn của tổ Sanaka Vasi là Sanai. Đây là một vị đệ tử của ngài A Nan. Sau khi mà ngài A Nan viên tịch thì ngài đã truyền y bát lại cho các cái vị này. Và ngài nói rằng là sau khi tôi không còn nữa thì các vị hãy truyền bá giáo pháp của Đức Phật đến vùng Kashmir. Nhưng mà cái mối liên hệ giữa các vị này dường như không có được rõ ràng, không được nhắc tới một cách rõ ràng. Trong kinh A Dục Vương thì nó có một số đoạn trong kinh, thì có một số đoạn thì là mâu thuẫn. Khi mà nói rằng là, khi mà họ nói rằng là ngài Trong này nói rằng là ngài A Nan truyền cho ngài Nhật Trung, rồi ngài Nhật Trung truyền cho ngài Sanai, rồi ngài Sanai truyền cho ngài Umagupta. Nếu như vậy thì ngài A Nan nói với ngài Sanai rằng ngài Ca Diếp đã truyền giáo pháp cho ta rồi viên tịch. Cho nên là nay khi ta viên tịch thì chánh pháp này ta giao lại cho các ông. འོད་སྲུང་ཆེན་པོས་བསྟན་པ་ཁོ་བོ་ལ་བརྟེན་ནས་མྱ་ངན་འདས། ཁོ་བོ་དེང་འདིར་མྱ་ངན་འདའ་བར་སྤྲོ་ན། Giáo pháp của Đức Phật thì các ngươi nhất định phải gánh vác và bảo vệ. Đây là một cái lời nói được ngài A Nan nói với Sanai. Nếu như vậy thì nó sẽ có cái sự mâu thuẫn rằng là ngài A Nan đã truyền cho ngài Nhật Trung thì không đúng. Nó bị mâu thuẫn như thế này. Ngoài ra thì trong cái bộ tạp sự vấn kinh, Tỳ Nà Gia tạp sự của Nhất Thiết Hữu Bộ đó, có một cái đoạn đó là དེའི་ཚིག་འདི་ག་འདྲ་ཞིག་ཡོད་རེད་ཟེར་ན། ལུང་ཕྲན་ཚེགས་ཀྱི་ཚིག་འདི་ལ། བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱིས་ཡོངས་སུ་མྱ་ངན་ Sau khi Đức Thế Tôn nhập Niết Bàn, 100 năm sau sẽ có một tỳ kheo tên là Nhật Trung xuất hiện. ད་དེ་འདྲ་ཅིག་ཡོང་གི་འདུག་བ། Đây là cái người có thể truyền thừa lại thành tựu giáo pháp tại đây. ལོ་100་ལོན་པའི་སྐབས་ལ་ཡང་ཉི་མ་གུང་པ་ཟེར་ཞིག་ཡོང་གི་རེད། Trong này đây là một cái sự gọi là thọ ký. Cho nên rằng là nói rằng là trong truyện cổ tích của vua A Dục, tích truyện của vua A Dục cũng nói rằng là ngài Nhật Trung xuất hiện 100 năm sau khi Phật nhập Niết Bàn. Và nói rằng là đây là cái người có thể diễn dương giáo pháp của Đức Phật. གོང་དུ་ཞུས་པའི་གི་གཞུང་དེ་ཚོ་གཞི་བཞག་བྱས་པ་ཡིན་ན། ཨ་ནི་བྱང་རྒྱུད་ནང་བསྟན་གྱི་ཡིག་ཆ་མེད་མང་ཆེ་བའི་ནང་ལོགས་ལ་ཡང་། Cho nên là trong tất cả các cái tác phẩm như tư liệu của Bắc truyền thì đều dựa lên trên cái sự thọ ký của Đức Phật mà y bát được truyền thừa cho các vị tổ sư, chứ không phải là dựa trên người đó có phải là đệ tử của ngài A Nan hay không, hay là đệ tử trực tiếp của các ngài hay không, mà là dựa vào sự thọ ký của Đức Phật đã để lại trong các cái chứng cứ ở trong kinh điển. ཨ་ནི་དོན་གྱི་བསྟན་པ་འཛིན་མཁན་འདྲ་པོ་ཅིག་མ་གཏོགས་པའི་གི་དངོས་སློབ་ཡིན་པའི་སྐོར་ཞེ་དྲག་གསལ་གྱི་ཡོད་མ་རེད། ད་ནང་བཞིན་གྱི་སིངྒ་ལའི་གི་གསུང་རྒྱུན་དེར་བྱས་པ་ཡིན་ན་ཡང་ཉི་མ་གུང་པ་དེ་ཨ་ནི་ཆོས་རྒྱལ་མྱ་ངན་མེད་ཀྱི་སྐབས་ལ་ཡང་མོའུ་འགལ་གྱི་བུ་སྐར་རྒྱལ་ཟེར་ཡ། འོ་ད་དེ་ Ngoài ra thì རྒྱལ་པོ་མྱ་ངན་མེད་ཀྱི་དབུ་བླ་ཅིག་རེད་བ། འོ་ཁོང་གིས་ཨ་ནི་བཀའ་མངགས་གནང་བ་ནང་བཞིན་བྱས་ནས་ཨ་ནི་ Ngoài ra thì theo cái truyền thống lịch sử của Tích Lan thì ngài Nhật Trung được vua A Dục sai đến truyền bá giáo pháp tại Kashmir theo lệnh của ད་ཡིན་ན་ཡང་། của ngài ད་ལྟ་སྐབས་སུ་བབ་པ་དེ་ལ་ཡང་། ད་ང་ཚོའི་གཏད་རབས་ཁ་ཤས་ནང་ལོགས་ལྷག་པར་དུ་བོད་བརྒྱུད་ནང་བསྟན་གྱི་གཏད་རབས་ཁ་ཤས་ཀྱི་ནང་ལོགས་ལ་ཡང་ཅིག་ཉི་མ་གུང་པ་དེ་ཅིག་གཏད་རབས་ཀྱི་ནང་ལོགས་ལ་དཔེ་ཨུ་ཚུགས་བརྒྱབ་ནས་ཕར་ Theo lệnh của ngài là Moggaliputta Tissa thì đó là cái khoảng thời gian khoảng năm 167 đến 170 trước công nguyên, là mình phỏng đoán như thế. Tuy nhiên rằng là vì một cái lý do nào đó mà tại sao ngài Nhật Trung phải được phải đưa vào, nhưng mà là phải trở thành cái vị tổ sư thiền trong lịch sử Phật giáo Ấn Độ. Trong tác phẩm là Taranatha cũng có nói rằng là người Kashmir đấy, đó họ đã tín và tôn sùng ngài Nhật Trung là một trong những vị tổ sư thiền. Cho nên khi mà ngài Nhật Trung truyền bá giáo pháp khoảng 25 năm ở miền Trung này, và sau đó thì tôn giả Sanai tiếp nối cái dòng truyền thừa đó. Và sau khi ngài Nhật Trung đi Kashmir thì ngài Sanai mới duy trì và tiếp nối cái dòng truyền thừa đó. Cho nên họ nói rằng là không có, vì một cái sự trắc trở như vậy cho nên mới gọi là ngài A Nan đã truyền y bát cho ngài Sanai chứ không truyền cho ngài Nhật Trung. Cho nên là nói rằng là không có tám vị tổ sư thiền mà chỉ có bảy tổ sư thiền thôi. Cho nên nếu như mà tám vị thì ngài A Nan truyền cho ngài Nhật Trung, sau đó ngài truyền cho ngài Sanai, nhưng mà sau đó nếu mà tính bảy vị thì sẽ không có ngài Nhật Trung. Cho nên đối với truyền thống Tây Tạng thì họ cũng chỉ theo cái quan điểm là bảy vị tổ sư thiền thôi. Cho nên là bất kể là có phải là ngài Nhật Trung xuất hiện ở Kashmir hay không, hay là có tiếp nối cái dòng truyền thừa hay không, thì ngài cũng là một trong những vị tổ sư cực kỳ quan trọng trong Phật giáo tại đó. དེ་ཙམ་དུ་མ་ཟད་པའི་ཨ་ནི་ཕྱིས་སུ་ཁ་ཆེ་བྱེ་བྲག་ཏུ་སྨྲ་བའམ་ཡང་ན་ཀ་ཤི་མིར་གྱི་ཨ་ནི་ཐམས་ཅད་ཡོད་ན་དེ་ཚོ་སྟོབས་ཤུགས་ཆེན་པོ་ཆགས་བྱས། Nên sau này thì có một số phái ngoại đạo hoặc là truyền thống nhất thiết hữu bộ tại Kashmir họ phát triển rất là mạnh mẽ và có thể là họ đã đưa ngài Nhật Trung vào trong cái danh sách của các vị tổ sư thiền cũng có thể. Nhìn chung thì các dòng truyền thừa nó có những cái mối liên hệ chặt chẽ giữa thầy và trò. Cái mối liên hệ giữa đạo sư và đệ tử nó có mối liên hệ hay không á, mình cũng không có thể nào xác định được. Ví dụ như là họ nói rằng là ngài A Nan có phải là đệ tử của ngài Ca Diếp hay không? Dường như mình không biết. Bởi vì sao? Bởi vì rằng là cái dòng truyền thừa mà truyền y bát ấy không nhất thiết phải là đệ tử của các vị. Cho nên là ngài A Diếp truyền cho ngài A Nan trong luật tạng của nhất thiết hữu bộ thì họ nói rằng là thầy của ngài A Nan đó chính là ngài Thập Lực Ca Diếp. Và ngài Thập Lực Ca Diếp là một trong những vị học giả theo ཚེ་དང་ལྡན་པ་ཀུན་གཞི་སྐོར་འདི་ནི་ཡང་། ཨ་ནི་གཉིས་པ་དེ་ཚེ་དང་ལྡན་པ་ཀུན་གཞི་ Có một cái tên khác đó là gọi là Ngài Đại Ca Diếp. བཞི་པ་དེ་ཚེ་དང་ལྡན་པ་འོད་སྲུང་ཆེན་པོ་རེད་ཞེས་གསུངས་འདུག་བ། བྱས་ཙང་། Nên họ nói rằng là đây là một trong Ngài Thập Lực Ca Diếp là Đại Ca Diếp, thì theo cái quan điểm triết học của Ngài J. Wawa nói như vậy. འོད་སྲུང་སྟོབས་བཅུ་ལྡན་ལ་ཁྱད་པར་ཡོད། Cho nên là trong Ngài Thập Lực Ca Diếp và Đại Ca Diếp nó có cái sự khác nhau hay không thì dường như chúng ta cũng không có biết được. Nên trong luật tạng của Pali á, căn bản nhất thiết hữu bộ, thì khi họ nói rằng là རེད་གསུངས་འདུག་ཨ། དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་ཙང་ནས་དེ་ལ་སོགས་པའི་རྒྱུ་མཚན་མང་པོ་ཅིག་ལ་བརྟེན་བྱས་དེང་སང་ཞིབ་འཇུག་པ་མང་པོ་ཅིག་གིས་འོད་སྲུང་དེ་ཨ་ནི་ཀུན་དགའ་བོའི་གི་མཁན་པོ་ཡིན་པ་ཕལ་ཆེར་འདོད་ཀྱི་ཡོད་ས་མ་རེད། Cho nên họ không có chấp nhận rằng là Ngài A Nan là đệ tử, nhưng như là đệ tử A Xà Lê của Ngài Ca Diếp thì người ta không chấp nhận như vậy. Cho nên rằng là cái vị mà dòng truyền thừa của tổ sư thiền đó, chúng ta phải nhận định rằng là đó là một trong những cái người có cái trách nhiệm, mang cái trọng trách lớn về cái việc giữ gìn và truyền bá chánh pháp. Chứ còn nếu như mà nó chỉ nằm ở cái việc là truyền y bác không thì nó sẽ rất là đơn giản và cũng không hẳn là trên cái việc mà truyền thừa đó nó là một cái người mà mình truyền thừa cho cái người đệ tử mà mình truyền giới, truyền y bác thì nó cũng quá, nó hạn hẹp. Cho nên nhìn chung thì hai cái phạm trù này nó có một cái sự khác nhau. Ngài Đại Ca Diếp và Ngài A Nan, khi mà đây là cái mối liên hệ của hai vị này và hai vị này có cái tầm quan trọng như thế nào thì dường như mọi người cũng biết, Ngài Ca Diếp là một trong những vị lãnh đạo, coi như là trưởng lão lớn sau khi Đức Phật nhập Niết Bàn, như là lãnh đạo cái việc làm sao để mà giáo pháp của Đức Phật được trường tồn và phát triển, như là chủ trì các cái hội kiết tập kinh điển. Ở trong tứ phần luật, trong tứ phần luật, tứ phần luật thì dường như là không có được dịch qua tiếng Tây Tạng. Không, không phải là tứ phần luật đâu, tứ bộ kinh đó, bốn bộ kinh A Hàm. Thì bốn bộ kinh A Hàm này vẫn chưa được dịch qua tiếng Tây Tạng. Thì trong bốn bộ kinh A Hàm này đó, thì ཕྱག་དར་ཁྲོད་པ་དེ་འོད་སྲུང་ཆེན་པོའི་གི་རས་ཀ་ཤི་ཀ་དང་བརྗེ་པོ་སྐྱོན་བྱས་ནས་ཨ་ནི་ཁོང་གི་ན་བཟའ་དེ་འོད་སྲུང་ཆེན་པོ་ལ་ཡང་མར་གནང་བ། Trong bốn bộ kinh A Hàm thì nói rằng là Phật để cho Ca Diếp ngồi một nửa tòa sư tử và thuyết pháp, và cuối cùng thì Phật đã đổi cái xiêm y của mình, Akasa của mình đối với Ngài Ca Diếp. Những cái cử chỉ mà Đức Thế Tôn đã làm như vậy. ཨ་ནི་ཤཱ་རིའི་བུ་དང་མོའུ་འགལ་བུ་འདས་ཟིན་པའི་རྗེས་ལ་ཡང་འོད་སྲུང་ཆེན་པོ་དེ་བས་སངས་རྒྱས་ཀྱི་སྐུ་ཚབ་འདྲ་པོ་ཅིག་ད་སྐུ་ཚབ་ཏུ་འོས་ཤོས་ཀྱི་ད་གནས་བརྟན་དེ་ཆགས་བསྡད་ཡོད་རེད། དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་ཙང་ནས་དེའི་རྒྱུ་མཚན་ལ་བརྟེན་ནས་ཀུན་དགའ་བོ་ལ་ Những cử chỉ mà Đức Thế Tôn đã làm như vậy đó thì nó thể hiện một cái sự tôn kính cũng như là rất là tôn trọng Ngài Ca Diếp của Đức Phật. Cho nên là đây là một cái người có thể trở thành một vị trưởng lão xứng đáng nhất để đại diện Đức Phật sau khi Đức Phật nhập Niết Bàn. Cho nên là sau khi Ngài Xá Lợi Phất và Ngài Mục Kiền Liên đã viên tịch thì dường như Ngài Ca Diếp là cái vị trưởng thượng, vị trưởng lão lớn hơn Ngài A Nan thì đó cũng là hợp lý. Cho nên rằng là cái việc đó tự nhiên khi mà Ngài Ca Diếp là vị đại đệ tử để mà có thể tiếp nối truyền thống của Đức Phật lên là cái điều cũng bình thường. Nhìn chung là trong bốn bộ A Hàm thì luật tạng có nói về cái mối bất hòa giữa Ngài Ca Diếp và Ngài A Nan. Nên là thậm chí sau khi mà cái lần kết tập kinh điển lần thứ nhất Sau khi Phật nhập Niết Bàn thì Ngài Ca Diếp đã kể tội Ngài A Nan và không cho Ngài A Nan tham dự vào cái hàng ngũ của những người tham gia kết tập kinh điển. Tuy nhiên, sau khi Ngài Ca Diếp viên tịch thì Ngài A Nan là một trong những cái người mà đệ tử danh tiếng của Đức Phật và có thể tiếp nối truyền thống đó và không có ai có thể so sánh được. Và ngoài ra thì Ngài cũng sống rất là cao, khoảng 95 tuổi. Sau khi mà Đức Phật nhập Niết Bàn thì cho nên là sau khi Đức Phật nhập Niết Bàn thì Ngài A Nan còn sống được 3 tới 40 năm nữa. Nên nhờ cái tuổi thọ của Ngài rất là cao và cái sự trí tuệ của Ngài như vậy thì có thể là ổn định cũng như là tiếp nối truyền thống Phật giáo cũng như là gìn giữ giáo pháp của Đức Phật cho đến kỳ kết tập kinh điển. དེ་རེད། དེ་རིང་འདི་གི་འོད་སྲུང་ཆེན་པོ་དང་ཀུན་དགའ་བོའི་སྐོར་ཞུས་ཟིན་པ་བྱས། ད་དེ་ནས་ཤ་ནའི་གོས་ཅན་ཟེར་དེ་རེད། ཤ་ནའི་གོས་ཅན་ཟེར་དེ་ཀུན་དགའ་བོའི་རྗེས་ཀྱི་ད་གཏད་རབས་གསུམ་པ་དེ། Tiếp theo đó chính là Ngài Sa Na Y. Thì khi mà Ngài A Nan, Ngài Nhật Trung truyền cho Ngài Sa Na Y, thì đây là một trong những vị đệ tử của Ngài A Nan. Ngài sinh ra, vì Ngài Sa Na Y, tổ Sa Na Y sinh ra ở trong cung điện, hoàng cung, nhưng mà cái nơi hoằng pháp chủ yếu đó là vào miền Tây của Ấn Độ. Nên là nói rằng là sau khi cái kỳ kết tập kinh điển lần thứ hai được diễn ra thì các vị trưởng lão trứ danh của Phật giáo khoảng 100 năm sau khi Đức Phật nhập Niết Bàn thì གནས་བརྟན་ཐམས་ཅད་འདོད་པ་ཟེར་ཡ་དེ་ཤར་ཕྱོགས་ཡིན་བསྡད་པ་བྱས། ཨ་ནི་ནུབ་ཕྱོགས་ལ་ཡ་ནམ་གྲུ་ཟེར་ཡ་དེ་དང་ཡང་དག་སྐྱེས། ཡང་དག་སྐྱེས་ཟེར་ད་རྒྱ་གར་སྐད་ལ་སམ་བུ་ཏ། Ở đây họ nói rằng là trong đó có một số thì chẳng hạn như Ngài Sambhakami thì truyền bá Phật giáo ở phương Đông, còn Ngài Revata thì truyền bá Phật giáo ở phương Tây và Ngài Sambuddha thì truyền bá Phật giáo. དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་ཙང་ནས། ད་དེའི་གི་ཐོག་ནས་ག་རེ་ཞུ་རེད་ཅིག་བཀའ་བསྡུ་གཉིས་པའི་སྐབས་ལ་ཡང་ Trong kinh Tạng Pali á, thì tất cả dường như đều thống nhất và dường như nó tương đồng với cái truyền thống mà Tích Lan đưa ra, kiểu như coi rằng là Ngài Sa Na Y là một trong những vị tổ sư quan trọng trong dòng truyền thừa tổ sư. ཡིན་ན་ཡང་བྱང་རྒྱུད་ནང་བསྟན་ཡིག་ཆའི་ནང་ལོགས་ལ་སམ་བུ་ཏ་ཤ་ནའི་གོས་ཅན་ཟེར་ཡ་ཅིག་ཡོང་གི་ཡོད་ས་མ་རེད། སམ་བུ་ཏ་ཟེར་ཡ་ཅིག་མ་གཏོགས་ཡང་དག་སྐྱེས་ཟེར་ཡ་ཅིག་མ་རེད། ང་ཚོ་བོད་སྐད་ནང་ཡང་དག་སྐྱེས་གསུངས་འདུག་བ། ཡང་དག་སྐྱེས་འམ་སམ་བུ་ཏ་ཟེར་ཡ་ཅིག་མ་གཏོགས་སམ་བུ་ཏ། Ở đây nói về hai tên, có nghĩa là có một vị là Sambuddha Sanavasi, nhưng mà không biết là hai vị này có phải là một hay không. Nên là trong Tạng Pali thì có nhắc tới Ngài Sambuddha. Ở trong kinh mà đã A Dục Vương thỉnh vấn thì dường như đều nói tới hai cái tên này, nhưng có một sự khác biệt là cái cách dùng tên, nhưng cả hai đều được nhắc tới là đều là đệ tử của Ngài A Nan. རྗེས་སུ་བྱུང་མི་ཡིན་པ་ཐོན་བསྡད་ཡོད་རེད། ད་ནང་བཞིན་གྱི་ཁོ་རང་གཉིས་ཀྱི་བཞུགས་སའི་གི་ས་ཆ་འདྲ་ཅིག་ལ་ཆ་མཚོན་པ་ཡིན་ན་ཡང་བཀའ་ Và cái nơi ở của vị Sa Na Y này đó, nó cũng có trong tạng truyền Pali á, nói rằng là Ngài sinh ra ở Ahu Ganga. ཁོང་གི་བཞུགས་ས་དེ་ཨ་རུ་མུན་ཏ་ Nhưng mà trong kinh A Dục Vương thì nói rằng là tại núi Urumunda. Cho nên là cái tên của cái nơi ở của hai vị này dường như nó không có giống nhau. Nhưng mà cái điều rõ ràng đó chính là cái tài liệu của hai truyền thống Bắc và Nam truyền này đều nói tới rằng là Ngài Sanai là một trong những cái người có thể nắm giữ và là vị tổ sư thiền ở trong Phật giáo. སམ་བྷོ་ཊ་ཤ་ནའི་གོས་ཅན་ཟེར་ག་རེ་ཟེར་དེ། པཱ་ལིའི་འདུལ་བའི་ནང་ལ་ཡོང་བསྡད་ཡ་དེ་དང་། ཨ་ནི་གཏད་རབས་ཀྱི་ནང་ནས་གསུངས་པའི་ཤ་ནའི་གོས་ཅན་ཟེར་ཡ་དེ་མི་གཅིག་པ་ཡིན་པ་ཅིག་དེ་འདྲ་ཅིག་འདོད་ཀྱི་ཡོད་རེད། Cho nên là trong hai cái sử liệu đó thì nói về Ngài Sanai thì đều là một vị, tôi nghĩ như vậy. Nên là mình cần phải tìm hiểu và nghiên cứu thêm về cái phần tổ sư thiền của hai dòng truyền thừa Bắc và Nam. Và vừa rồi đó chính là cái phần chính được nói ở trong kinh A Dục Vương Thỉnh Vấn, A Dục Vương Thỉnh Vấn Kinh. ད་ཉེར་སྦས་དེ་གཏད་རབས་བཞི་པ་ཡིན་པ་དེ་གཏད་རབས་ཀྱི་ལོ་རྒྱུས་མང་པོའི་ནང་ལོགས་ནས་གསུངས་ཡོད་རེད། ད་ག་ནང་བཞིན་ལུང་ཡང་དག་བདེན་པའི་ནང་ལོགས་ལ་ཡིན་ན་ཡང་ཉེར་སྦས་ལུང་བསྟན་ཡོད་རེད། མྱ་ངན་མེད་ཀྱི་རྟོགས་བརྗོད་ཀྱི་ནང་ལོགས་ལ་ཡིན་ན་ཡང་ཉེར་སྦས་དེ་ནི་སངས་རྒྱས་ཀྱི་ལུང་བསྟན་ཚུལ་གསུངས་ཡོད་པ་ཡིན་པ་རེད། ད་ཉེར་སྦས་ཟེར་ཡ་དེ་ག་དུས་བྱུང་བ་རེད་ཟེར་ན། ཉེར་སྦས་ག་དུས་བྱུང་བའི་ལོ་ཚིགས་དེ་བཤད་པ་ཡིན་ན། ད་ལོ་ཚིགས་དེ་འབྲེལ་ཡོད་ཀྱི་ཡིག་ཆ་ཚོའི་ནང་ལོགས་ལ་ཡང་འཁོད་པ་ཙམ་བྱས་པ་ཡིན་ན། ཉེར་སྦས་ཀྱི་སྐུ་ཚེའི་སྨད་དེ་ཨ་ནི་ཆོས་རྒྱལ་མྱ་ངན་མེད་ཀྱི་དུས་སྐབས་ལ་འཁེལ་བསྡད་ཡོད་རེད། ཆོས་རྒྱལ་མྱ་ངན་མེད་བྱོན་པའི་ Tiếp theo đó chính là Ngài Upagupta. Khi mà Ngài Upagupta trong kinh điển có lời tiên tri rằng là Ngài Upagupta là Đức Phật có thọ ký về Ngài Upagupta và trong A Dục Vương Thỉnh Vấn Kinh nó cũng có nói về cái việc là Đức Phật đã tiên tri về Ngài Upagupta. བརྒྱ་ལ་ཡང་འབྲས་བུ་ཐོབ་པར་བཤད་ཡོད་རེད། དེ་དུས་ཨ་ནི་ཁོང་གལ་སྲིད་ད་ Có nói rằng là sau khi mà Đức Phật nhập Niết Bàn thì Ngài Upagupta cũng đắc được quả vị và sống rất là thọ, khoảng 130 tuổi. Cái việc mà Ngài sống thọ 130 tuổi hay không thì mình không biết có chắc chắn hay không, nhưng mà chứng cứ kinh điển nói rằng là Ngài sống rất là thọ. Nên là theo cái sự nghiên cứu bây giờ á, thì mình thấy rằng là cái dòng truyền thừa của Bắc truyền thì Ngài Upagupta là đương thời với vua A Dục. Cho nên là người ta nói rằng là có sẽ là vua A Dục thì có hai vị, một vua A Dục hộ pháp và một vua A Dục ác. Thì ở đây có thể là bị hiểu nhầm giữa các cái vị vua A Dục với nhau thôi, chứ còn chắc chắn rằng là Ngài Upagupta chỉ đương thời với hộ pháp, đó là vua A Dục, gọi là hộ pháp thôi, chứ không thể nào là nói chung như vậy được hết. Nên là họ nói rằng là khi mà Ngài 100 tuổi đó thì Ngài Upagupta đắc được quả vị. ཕལ་ཆེན་སྡེ་པའི་ཁོངས་སུ་གཏོགས་པའི་ཤཱ་རིའི་བུས་ཞུས་པའི་མདོ་ཟེར། དེའི་ནང་ལོགས་ནས་ག་རེ་གསུངས་ཡོད་རེད་ཟེར་ན། མྱ་ངན་མེད་ཀྱི་རྗེས་སུ་ཨ་ནི་ཆོས་རྒྱལ་མྱ་ངན་མེད་བྱུང་བ། རྨ་བྱ་མྱ་ངན་མེད་བྱོན་པ་ཡིན། མུར་ཡ་རྒྱལ་རབས་ཀྱི་ཨ་ནི་མྱ་ངན་མེད་དེ་ཉེར་སྦས་ཀྱི་རྗེས་སུ་བྱོན་པ་ཡིན་གསུངས་ཡོད་རེད། དེ་འདྲ་བྱས་པ་ཡིན་ན་དེ་ཁས་ལེན། Cho nên là trong một số tác phẩm thì nói rằng là có hai vua A Dục và vị vua A Dục hộ pháp và vị vua A Dục ác pháp đen. Thì sau này nó hai vị này cách nhau khoảng 100 năm. འདི་དང་ད་ལྟ་ཇོ་ནང་རྗེ་བཙུན་ཏཱ་ར་ནཱ་ཐའི་གི་རྒྱ་གར་ཆོས་འབྱུང་ནང་ལོགས་ལ་ཡ་མྱ་ངན་མེད་དགུང་ལོ་ཆུང་དུས་ཀྱི་སྐབས་ལ་ཡ་Cho nên họ nói rằng là vua A Dục mà thời hộ pháp đó thì làm cái vị vua xuất hiện ra đời sau khi Đức Phật nhập Niết Bàn 100 năm. Nên từ kinh điển cho rằng là Khi mà Ngài Xá Lợi Phất thỉnh cầu, ở trong kinh điển, trong kinh Xá Lợi Phất Thỉnh Vấn Kinh đó, thì có nói rằng là Ngài Upagupta đương thời với vua Asoka. Nên điều này có thể tạm chấp nhận được nếu mình thiên về cái hướng rằng là Ngài vua Asoka là một cái vị hộ pháp. བྱས་ད་དེ་འདྲའི་མ་ཤར་རང་ཤར་ཅིག་འདྲ་ག་རེ་ཟེར་ད་ཅིག་ག་རེ་ཞུ་ཟེར་ན། དེ། ད་མྱ་ངན་མེད་ནག་པོ་དང་ཆོས་རྒྱལ་མྱ་ངན་མེད་ཀྱི་དབྱེ་བ་དེ། Cho nên nếu như mà mình không có phân biệt rõ ràng giữa hai vị vua A Dục thì nó sẽ có nhiều cái điều không rõ ràng và rắc rối. འདི་དེ་ག་ས་དེ་ཨ་ནི་ད་གཏད་རབས་ལྔ་པ་དེ་ཆགས་བསྡད་ཡོད་རེད་པ། ཁོང་གི་མཚན་དེ་ནི་མྱ་ངན་མེད་ཀྱི་རྟོགས་བརྗོད་དང་གཏད་རབས་ཀྱི་རྣམ་ཐར་ལ་སོགས་པ་དེ་ཚོ་ཚང་མའི་ནང་ནས་དྷི་ཏི་ཀ་ཟེར་ཡག་མཚན་དེ་ཡོང་བསྡད་ཀྱི་འདུག་བ། གཏད་རབས་ཀྱི་རྣམ་ཐར་ཟེར་ཁ་སང་། Cho nên là sau khi mà Ngài Upagupta, sau cái thời của Ngài Upagupta đó là ai? Đó chính là Ditaka. Thì trong tiểu sử của các vị tổ sư thiền á, thì nói rằng là ông sinh ra từ vùng Mathura. ཏཱ་ར་ནཱ་ཐའི་གི་རྒྱ་གར་ཆོས་འབྱུང་ནང་ལོགས་ལ་ག་རེ་གསུངས་ནས་ཟེར་ན་ཁོང་སྐུ་འཁྲུངས་ས་དེ་འཕགས་རྒྱལ་རེད། ཡུལ་འཕགས་རྒྱལ་ Trong lịch sử Phật giáo Ấn Độ thì Taranatha nói rằng là đây là một người con được sinh ra ở vùng Ujjayini. Ông đương thời với vua A Dục hộ pháp. Nhưng mà đây là một cái điều không rõ ràng, dường như trong sử liệu nó không có nói rõ ràng. ཇོ་ནང་རྗེ་བཙུན་གྱིས་རྒྱ་གར་ཆོས་འབྱུང་ནང་ལོགས་ལ་ཡ་ག་རེ་གསུངས་ཡོད་རེད་ཟེར་ན། དྷི་ཏི་ཀ་དེ་སྐུ་ཚེ་སྨད་ལ་ཡ་ཁོ་སྙུང་གཞི་མང་པོ་ཅིག་ཡོད་པ་བྱས་རེད་བ། དཔེ་ཞེ་པོ་ཅིག་སྙུང་བྱས་ག་དུས་ནས་སྙུང་བསྡད་མཁན་ཅིག་དེ་ནས་མཛད་པ་འཕྲིན་ལས་ཞེ་དྲག་བསྐྱངས་མ་ཐུབ་པ་བྱས་བྱས་ཨ་ནི་ཕལ་ཆེར་ཀོ་ཤམ་བི་རེད་ག་རེ་ཅིག་ལ་ཡ་ Khi mà còn trẻ thì Ngài rất là bệnh rất là nhiều và đi tới cái vùng Kosambi để mà tu tập. Có thể rằng là đây là một cái lý do để mà cái lúc mà ông thời gian bệnh tật đó thì có thể là không có liên hệ và không có mối liên hệ gì với vua A Dục thời đó, cho nên sau khi ông hết bệnh hoặc là sau cái khoảng thời gian mà đỡ bệnh tật đó không còn nữa, vào thời gian cuối đời thì lúc đó mới có thể là biết vậy. Vào cuối thời vua A Dục. Cho nên nó rơi vào cái khoảng 240 năm trước công nguyên. Cái điều quan trọng mà mình cần phải chú ý đó chính là dù trong A Dục Thỉnh Vấn Kinh hoặc là tại Đại Tỳ Bà Sa Luận hay là tiểu sử các vị tổ sư hay nhiều các cái tư liệu khác đi chăng nữa thì trong cái việc mà nói về Ngài Upagupta bị thất lạc, cũng như là đây là cái thời gian của Ngài Upagupta là một trong những cái thời gian mà kinh điển bị thất lạc rồi tăng đoàn chia rẽ. Nói chung nó xảy ra rất là nhiều cái xáo trộn ở trong tăng đoàn. Cho nên lúc đó mình thấy rằng là cái sự truyền thừa của từ cái thời Ngài Upagupta trở đi á, nó không phải là, nó không giống như trước, nó không có ổn định, cho nên là nó bị đứt đi cái dòng truyền thừa. Nên là từ đó thì cái dòng truyền thừa nó không còn và các cái quan điểm cũng như là cái quan điểm cũng như là cái sự giáo của tăng đoàn nó không có đồng nhất, nó không có thống nhất, cho nên dần dần các cái tư tưởng, cái bộ phái của nó được tách riêng lẻ rồi, các cái tăng đoàn tách riêng các tăng đoàn với nhau, nên là không còn nằm trong một cái hệ thống nhất nữa. ནང་ཁུལ་མཐུན་པོ་མེད་པར་ཆགས་འགོ་བཙུགས་པ་ཅིག་གི་གནས་ཚུལ། Có thể rằng là nó xảy ra do cái tâm hận thù hoặc cái tâm ganh ghét hoặc là một cái sự mà bất đồng quan điểm với nhau nên tạo ra những cái sự thay đổi này. གཏད་རབས་ལྔ་དེ་ཨ་ནི་ད་ལྟ་ཁ་སང་བཤད་བསྡད་ཡག་གི་གཏད་རབས་ཀྱི་རྣམ་ཐར་ཟེར་ཡག་དེ་གི་རྩ་བའི་སྒྲོམ་གཞི་རུ་ཆགས་བསྡད་ཡོད་རེད། ཁོ་རང་ཁ་སང་ཞུས་པའི་གཏད་རབས་ཀྱི་རྣམ་ཐར་ཟེར་ཡག་དེ་དང་པོ་གཏད་རབས་ལྔ་ཡོད་པ་གཞི་བཞག་བྱས། འདིའི་སྒང་ལ་ཡང་སྣོན་པའི་རྒྱབ། Nên là trong năm cái vị tổ sư thiền này thì đó là dường như cái sườn, cái sườn chính của Phật giáo khi mà truyền thừa sau khi Đức Phật nhập Niết Bàn. Ở trong kinh của vua A Dục, trong kinh A Dục Vương thì cái việc mà truyền thừa, cái mạch truyền thừa của các vị tổ sư thiền thì nó có cái mối liên hệ và họ nói rằng là khi mà có một vị vua làm hộ pháp, hộ trì chánh pháp thì nó sẽ làm cho cái giáo pháp của Đức Phật cũng như là cái cách mà truyền thừa đó nó có ý nghĩa hơn, dường như nó có giá trị và có tính thẩm quyền hơn. Cho nên là cái cách mà truyền thừa về các vị tổ sư thì cái mạch truyền thừa đó chúng ta thấy rằng là nó mang đậm cái dấu ấn của tư tưởng của phái nhất thiết hữu. Cho nên là vì sao? Vì rằng là cái nơi mà ngài Upagupta sinh ra và truyền bá đó thì cái vùng này là do cái vùng Mathura này nè, dường như là một cái nơi trung tâm của truyền thống nhất thiết hữu bộ, cái nôi của truyền thống nhất thiết hữu bộ. Nên là điều này mình thấy là nó có một cái sự đối lập không về cái dòng truyền thừa Nam truyền và Bắc truyền, nên nó dường như nó có sự tương đồng, nhưng mà cái điều bất tương đồng ở đây đó chính là giữa Nam truyền và Bắc truyền thì có một cái nơi ghi rằng là ལྷོ་བརྒྱུད་ནང་བསྟན་གྱིས་གསུངས་པ་ཡིན་ན་ཆོས་རྒྱལ་མྱ་ངན་མེད་ཀྱི་དབུ་བླ་དེ་མོའུ་འགལ་གྱི་བུ་དཀར་རྒྱལ་རེད་གསུངས། Có một số nơi nói rằng là đây là ngài hộ pháp vua A Dục mà hộ trì chánh pháp thì là đây là đệ tử của Mục Kiền Liên. Còn có một số khác thì nói rằng là không phải, cho nên là cũng không biết rõ. Nên nó có sự khác nhau giữa truyền thừa Bắc truyền và Nam truyền. Cho nên ai mới thật sự là cái vị tổ sư thiền ngay cái lúc mà vua A Dục trị vì? Thì điều này mình còn phải đối chiếu và nghiên cứu thêm trong các cái sử liệu của Tiếp theo, phần thứ ba đó chính là các cái sử liệu khác nhau về luật tạng. བྱང་བརྒྱུད་ནང་བསྟན་གྱི་ནང་ལོགས་ལ་ཡང་དང་པོ་གཏད་རབས་ཀྱི་རྣམ་ཐར་ཟེར་ཡག་ཅིག་ཡོད་རེད། ད་དེ་ནས་མྱ་ངན་མེད་ཀྱི་མདོ་དང་མྱ་ངན་མེད་ཀྱི་རྟོགས་བརྗོད་ཟེར་ཡག་དེའི་ནང་ལོགས་ནས་གསུངས་བཞག་པའི་གི་གཏད་རབས་ལྔ་ཅིག་འདུག་ཨ། གཏད་རབས་ཀྱི་རྣམ་ཐར་ཟེར་ཡག་དེ་ནི་གཏད་རབས་24་གསུངས་སོང་ཨ། མྱ་ངན་མེད་ཀྱི་མདོ་དང་རྟོགས་བརྗོད་ཀྱི་ནང་ལོགས་ལ་ཡང་། Như hồi nãy giờ mình có nói rằng là có năm vị tổ sư thiền rồi 24 vị tổ sư thiền vân vân. Rồi ngoài ra thì nó còn có những cái sử liệu khác và theo luật tạng thì có bao nhiêu vị tổ sư thiền. Là cái thứ nhất thì mình sẽ tìm hiểu về dòng truyền thừa của Đại chúng bộ Mahasamghika. གསུམ་པ་དེ་ནི་བྱང་བརྒྱུད་ནང་བསྟན་གྱི་གསུང་ཚུལ་གྱི་མཇུག་སྡོམ་རྒྱག་རེད། Cái thứ hai đó là dòng truyền thừa của ད་དང་པོ་དེ་ལ་དགེ་འདུན་ཐེག་ཆེན་སྡེ་པའི་བརྒྱུད་པའི་རིམ་པ་དེ་ཞུ་དགོས་རེད་པ། ད་ལྟ་བྱང་བརྒྱུད་ནང་བསྟན་གྱི་འདུལ་བའི་སྡེ་སྣོད་དང་ལོ་རྒྱུས་ཡིག་ཆ་གཞན་ཁག་གི་ནང་ལོགས་ལ་ཡང་གཏད་རབས་ཀྱི་སྐོར་ལ་ཡང་ Dòng truyền thừa của Đại Chúng Bộ đó, thì trong các luật điển cũng như là những cái sử liệu về Bắc truyền đó, thì nó có những cái điều không có tương đồng với nhau. Chẳng hạn như là trong luật tạng của Đại Chúng Bộ đó thì không ghi chép về cái sự truyền thừa, nhưng mà lại các cái danh sách của các cái vị A-la-hán đó. Nhưng mà các danh sách của các vị A-la-hán tham dự cái kỳ kết tập kinh điển lần thứ hai nó lại khớp với cái dòng truyền thừa Nam truyền. Nó có những cái điểm tương đồng. དེ་ག་རེ་མཚོན་གྱི་ཡོད་རེད་ཟེར་ན། ཕལ་ཆེན་སྡེ་པ་ལ་ཡང་སོ་སོ་རང་ཉིད་ལ་ཅིག་ལོ་རྒྱུས་ཀྱི་ལྟ་ཚུལ་ཐུན་མོང་མ་ཡིན་པ་ཡོད་པ། དེ་འདྲ་ཅིག་མཚོན་ཐུབ་ཡོད་རེད། དམིགས་བསལ་ཕལ་ཆེན་སྡེ་པའི་གི་ Không có tương đồng nha, là lại không có tương đồng với Nam truyền, cho nên đây nó có thể là cái điểm đặc biệt của Nam truyền hay không? སྐོར་ཅིག་ཡོང་བསྡད་འདུག་བ། དེ་གང་ཡིན་ཟེར་ན། འདི་གསུངས་འདུག་ང་མྱ་ངན་ལས་འདས་པའི་འོག་ཏུ། ཤེས་རབ་ཀྱིས་ཞུས་འདུག་གང་མྱ་ངན་ལས་འདས་པའི་འོད་སྲུང་ཆེན་པོ་ལ་སོགས་པས་ཐུན་མོང་དུ་རྣམ་པར་དབྱེ་བ་བྱེད་ཅིང་ང་དང་ཁྱད་པར་མེད་པར་དགེ་སློང་དང་དགེ་སློང་མ་རྣམས་ཀྱི་སྟན་ཆེན་པོ་བྱའོ། Trong kinh Xá Lợi Phất Thỉnh Vấn Kinh của Đại Chúng Bộ đó. ཉི་མ་གུང་ལ་ཤ་ནའི་གོས་ཅན་ལ་གཏད། ཤ་ནའི་གོས་ཅན་གྱིས་ཉེས་སྦས་ལ་གཏད་དོ། ཉེས་སྦས་ཀྱི་རྗེས་སུ་མ་སྐྱེས། Và sau nói rằng là sau khi ta nhập Niết Bàn, Đại Ca Diếp cùng chư vị sẽ nương nhau mà trở thành chỗ dựa lớn cho hàng tỳ kheo, tỳ kheo ni, chẳng khác gì thân ta. Sau đó Đại Ca Diếp sẽ phó chúc lại cho A Nan, A Nan sẽ truyền cho Ma Đằng, Ma Đằng truyền cho Thương Na Hòa Tu, Thương Na Hòa Tu truyền cho Upagupta. Sau Upagupta thì các vị, thì vua A Dục sẽ xuất hiện. Khi ấy kinh và luật tạng sẽ được truyền bá rộng rãi khắp thế gian. ཉི་མ་གུང་པ་ལ་སྤྲད། ཉི་མ་གུང་པས་ནི་ག་རེ་དེ་ཤ་ནའི་གོས་ཅན་ལ་སྤྲད་པ་རེད་ཟེར་ཅིག་འོ་ད་དེ་མི་འདྲ་ད་ཁྱད་པར་ཆེ་ཤོས་དེ་ཡོང་དེ་ཡོད་རེད། དེའི་གསུང་སྟངས་དེ་དང་གོང་གི་གཏད་རབས་ཀྱི་ Đây là có một cái sự khác nhau giữa cái trước đó thì mình trình bày đúng không? གཏད་རབས་ཀྱི་རྣམ་ཐར་ནང་ལོགས་ལ་ག་རེ་གསུངས་པ་རེད་ཟེར་ན། གཏད་རབས་ཀྱི་རྣམ་ཐར་ནང་ལོགས་ལ་ཡང་ནི་ཉི་མ་གུང་པའི་གི་ཀུན་དགའ་བོའི་གི་ཨེམ་པའི་ཅིག་བཀའ་གནང་པ་ནང་བཞིན་སྒྲུབ་བྱས་ནས་ཁ་ཆེའི་ཡུལ་ལ་བསྟན་པ་སྤེལ་བར་ཕེབས་པ་རེད། དེ་རིང་དུ་ཁོ་རང་ད་ཡན་ལག་གི་བརྒྱུད་པ་ཅིག་གི་ཡན་ལག་གི་བརྒྱུད་པ་གཞན་ཅིག་ཡོད་རེད་མ་གཏོགས་ཅིག་གཏད་རབས་མ་རེད་གསུང་ཡ་ཅིག་ཡོད་རེད་པ། དེ་དང་། མྱ་ངན་མེད་ཀྱི་རྟོགས་བརྗོད་ཀྱི་ནང་ལོགས་ལ་ཡང་ཨ་ནི་ཉི་མ་གུང་པ་ལ་བསྟན་པ་གཏད་པ་རེད་ཟེར་སྐད་ཆའི་ཟུར་ཅིག་ཡོང་གི་ཡོད་རེད་པ། ཡིན་ན་ཡང་གཞུང་དཀྱུས་ལ་ཡང་ཨ་ནི་ཉི་མ་གུང་པ་དེ་གཏད་རབས་ཀྱི་ནང་ལོགས་ལ་ཕལ་ཆེར་བགྲངས་མེད་པའི་བཟོ་ཞིག་ཡིན་ན་ཡང་ཉི་མ་གུང་པའི་ཐད་ལ་ཡང་ཉི་མ་གུང་པ་དེ་ཀུན་དགའ་བོས་ཀྱང་ཉི་མ་གུང་པ་དེ་ཁ་ཆེ་ཡུལ་ལ་བཏང་བ་རེད་གསུངས་པ་དེའི་ཐད་ལ་ཡང་། ཡང་དེའི་ཐད་ལ་ཡང་གོང་འོག་ཁ་ཤས་ཤིག་ལ་ཡང་ཕལ་ཆེར་ཅིག་ཉི་མ་གུང་པ་ལ་ཀུན་དགའ་བོས་བསྟན་པ་གཏད་པའི་སྐད་ཆ་ཞིག་ཡོད་རེད། དེ་ཡིན་ན་ཡང་དེ་བསྟན་པ་གཏད་པ་དེ་གང་ལྟར་གཙོ་བོ་ག་རེ་ཞུ་ཅིག་ཁ་ཆེ་ཡུལ་ལ་བསྟན་པ་སྤེལ། Trong này nói rằng là Ngài A Nan truyền y bát cho Ma Đằng. Nhưng mà để chỉ là trong các cái văn bản khác thì họ không, họ chỉ nói như vậy thôi chứ không nói rằng là Ma Đằng là một vị tổ sư, hay là nó có cái sự khác biệt giữa các cái tư liệu với nhau. Tiếp theo thứ hai đó chính là theo Bắc truyền á. Theo Bắc truyền thì các vị tổ sư thiền, tổ sư thiền gọi là Zen. Là có 28 vị tổ sư thiền từ Tây Vực. Là các vị tổ sư truyền, các vị tổ sư là Thiền Tông Trung Hoa. Là có người ta nói là có 28 vị tổ sư như vậy. Đó là 28 vị tổ sư từ Tây Vực. བོ་དྷི་དྷརྨ་གི་དེ་ག་ས་བསམ་གཏན་གྱི་ཆོས་དེ་ Từ Ngài Ca Diếp cho đến Ngài Tăng Già Nan Đề. Thì sau đó thì họ bổ sung thêm một số vị là tới sự với vị tổ sư Bồ Đề Đạt Ma, thì trong này có 28 vị tổ sư. འབྱུང་ཁུངས་འདྲ་པོ་དེ་རྒྱ་ནག་གི་བསམ་གཏན་པའི་གྲུབ་མཐའི་ནང་ནས་བྱུང་བསྡད་པ་ཆགས་བསྡད་ཡོད་རེད། ད་བསམ་གཏན་པའི་གསུང་ཡག་གི་བརྒྱུད་པ་28ཟེར་ཡག་དེ་གཙོ་བོ་ད་གོང་དུ་ཁ་སང་ཞུས་པའི་གི་གཏད་རབས་ཀྱི་རྣམ་ཐར་ཟེར་ཡག་ཡོད་རེད་བ། གཏད་རབས་ཀྱི་རྣམ་ཐར་ཟེར་ཡག་དེ་ Và sau đó thì các cái dòng truyền thừa này được mở rộng ra. Mở rộng ra, dường như là kết nối rộng rãi ra. བསྒྱུར་བཅོས་བཏང་གནང་བ་དང་དེ་ལ་ཡང་པའི་མང་རུ་བཏང་ཅིག་རྒྱ་སྐྱེད་བཏང་གནང་བ་འདྲ་ཞིག་དེ་འདྲ་ཆགས་བསྡད་ཡོད་རེད། ད་རྒྱ་སྐྱེད་ག་རེ་བཏང་ཡོད་རེད་ཟེར་ན། ད་དང་པོ་དེ་ངས་དོན་ཚན་དང་པོ་དེ་བརྒྱུད་པ་རིང་དུ་བཏང་བ་དེ། བརྒྱུད་པ་རིང་དུ་བཏང་བ་དེ། Cái dòng truyền thừa được tiếp nối ra đó chính là rộng ra, phổ biến ra đó là thành 28 vị tổ sư đến từ Tây Vực. རྣམ་ཐར་ནས་གསུངས་པའི་གི་བརྒྱུད་པ་24ཡོད་པ་རེད། དེའི་སྒང་ལ་ཨ་ནི་ཁ་ཤས་ཤིག་ཐོས་པ་སྐྱོན་བྱས་ནས་བརྒྱུད་པ་28། Rồi các vị mà tổ sư gốc thì chỉ có 24 vị thôi, được trích ở trong truyền pháp ký. Trong tác phẩm này nói là có 24 vị tổ sư thiền, nhưng mà sau này thì họ nới rộng, họ kết thành 28 vị tổ sư Ấn Độ và Trung Hoa. Như là ngài Tỳ Xá Tư Đa, rồi Phú Đa, Phú Na Mật Đa, rồi Bát Nhã Đa La, rồi Bồ Đề Đạt. Thì những cái vị này là được thêm vào sau này. བསམ་གཏན་པའི་ཅིག་མཐར་ཐུག་མི་སྣ་གལ་ཆེ་ཤོས་ཡང་རླབས་ཆེ་ཤོས་རུ་དེ་ག་རེ་ཆགས་བསྡད་ཡོད་རེད་ཟེར་ན། བརྒྱུད་པ་28པ་དེ་བོ་དྷི་དྷརྨ་ཟེར་ཆགས་བསྡད་ཡོད་རེད་བ། བོ་དྷི་དྷརྨ་ཁོང་གིས་ནི་ Cho nên là cái vị mà quan trọng nhất là cái vị tổ Bồ Đề Đạt Ma. བརྒྱུད་པ་དེ་གི་པའི་ཆོས་ཀྱི་ལྟེ་གནས་དེ་རྒྱ་གར་ནས་རྒྱ་ནག་ལ་ Là cái người mà trực tiếp mang chánh pháp từ, trực tiếp truyền thừa cái dòng sang Trung Hoa, dòng tổ sư sang Trung Hoa. Là dường như là cái người đã sáng lập, cái vị khai tông ra Thiền Tông. Là một cái người kết nối và là một cái sự mà kết nối về cái mạch truyền thừa từ Ấn Độ sang phương Đông. སངས་རྒྱས་ཀྱི་བསྟན་པ་པའི་གཞུང་མ་འདྲ་པོ་དེ། བརྒྱུད་པ་གཞུང་མ་འདྲ་པོ་དེ་མ་ཡིན་པ་བྱས། དེའི་ལོགས་སུ་ཨ་ནི་པའི་མན་ངག་གི་བརྒྱུད་པ། མན་ངག་ཟབ་པོ། ང་རང་ཚོ་སྙིང་པོའི་བརྒྱུད་པ། དོན་གྱི་བརྒྱུད་པ་ཟེར་མན་ངག་སྙིང་པོའི་བརྒྱུད་པ་འདྲ་པོ་ཅིག་ལོགས་སུ་བརྒྱུད་པ་ལོགས་སུ་ཡོད་པ་འདྲ་པོ་ཅིག་ཅིག་སྐལ་པ་དང་མི་ལྡན་པ་དེ་ཚོ་ལ་ཡང་བསྟན་གྱི་མེད་པ་འདྲ་པོ་ཅིག་དེ་འདྲ་ཅིག་མན་ངག་གི་བརྒྱུད་པ་ལོགས་སུ་ཡོད་པ། དེ་འདྲ་ཅིག་གསུང་གི་ཡོད་རེད་པ། མན་ངག་གི་བརྒྱུད་པ་ལོགས་སུ་ཡོད་པ་དེ་ནི་ཡང་དག་པ་ཡིན་པར་སྒྲུབ་བྱེད་ལ་ཡང་ཨ་ནི་བརྒྱུད་པ་དེ་ཚོ་དྲངས་གནང་གི་ཡོད་རེད། ད་ནང་བཞིན་རང་གི་ཆོས་ཀྱི་འབྱུང་ཁུངས་དེ་པའི་ད་ཡང་སངས་རྒྱས་ལ་ཐུག་ཡོད་པ་ཅིག་དེ་འདྲས་ཀྱི་པའི་འབྱུང་ཁུངས་བཙུན་པོ་ཡིན་པར་སྒྲུབ་བྱེད་ལ་ཡོང་བསྡད་ཡོད་རེད། ད་དེ་འདྲས་གསུངས་ན་ཡང་དེ་ཡང་པའི་ཚིག་གི་བརྒྱུད་པ་ལ་བརྟེན་པ་མ་ཡིན་པ་དོན་གྱི་བརྒྱུད་པ་ལ་བརྟེན་པ་ཡིན་པ་ཅིག་དེ་འདྲས་སྒྲུབ་ཡག་གི་ཆེད་དུ་ཨ་ནི་དེ་བརྒྱུད་པ་28དེ་དྲངས་གནང་ཡོད་རེད། Ngoài ra thì trong 28 các vị tổ sư thiền á, thì cũng có những cái điểm, cái dấu ấn đặc biệt, đó chính là không ở trong cái lịch sử, cũng không trên cái văn tự, mà dựa vào cái ý nghĩa truyền pháp của các vị, cho nên là nó có một số khác biệt. Nên là để chứng minh rằng là đây là một cái dòng, các vị tổ sư thiền này được trực tiếp xuất phát từ, được có cái nguồn gốc từ thời Đức Phật và không nằm ở bất kỳ một cái, không nằm ở trên một cái tư tưởng hay quan điểm khác biệt nào. Đây là tôi cho các vị xem đây cái tấm bảng là cái thứ tự các vị tổ sư thiền và sự khác nhau giữa hai cái bộ luận, hai cái tác phẩm, chính là tiểu sử các vị tổ sư thiền và dòng truyền thừa các vị tổ sư thiền nó có sự khác biệt. Các vị nhìn cái số nó sẽ thấy được. བརྒྱུད་པ་དྲུག་ད་གཏད་རབས་ཀྱི་རྣམ་ཐར་གྱི་དབང་དུ་བྱས་པ་ཡིན་ན། བརྒྱུད་པ་ག་རེ་ཟེར། Ngoài ra thì trong các cái luật tạng của Bắc truyền đó thì ཁ་ཤས་འགྲིག་གི་ཡོད་པའི་བཟོ་འདྲ་ཞིག་རེད་བ། ད་དེ་ནས་མ་ không phải là cái sự truyền, མྱ་ངན་མེད་ཀྱི་མདོ་དང་ཨ་ནི་མྱ་ངན་མེད་ không phải là cái sự truyền thừa và nối dựa trên cái sự mà khẩu truyền trực tiếp, mà chỉ là cái dòng truyền thừa về giới luật. མགོ་དེ་ཚང་མ་གཅིག་པ་རེད། hoặc là trường Y Bác. རྩ་བཞི་པ་དེ་གཅིག་པ་རུ་བྱས་ཡོང་བསྡད་ཡོད་རེད། ད་དེ་འདྲ་མ་ཐོས་པ་རུ་ཁ་ཤས་ཤིག་ཡོང་བསྡད་ཡོད་རེད་པ། ད་ཐོས་པ་དེ་འདི་རེད། Cho nên là phần này thì mình có thể nói rộng hơn khi mà mình trình bày về cái cách mà cái dòng truyền thừa của miền Nam hoặc là Nam truyền nó như thế nào. Rất là nhiều cho nên là hơi khó đọc một chút xíu. ཐ་མ་དེ་དྷརྨ་ཏ་རེད། སངྒ་རཀྵ་བྱས། ཨ་ནི་ཐ་མ་དེ་བོ་དྷི་དྷརྨ་རེད་པ། བོ་དྷི་དྷརྨ་བསམ་གཏན་པའི་བརྒྱུད་པ། Phần cuối cùng của tổ sư thiền đó chính là ngài Bồ Đề Đạt Ma. ལགས་སོ། ད་དེ་འདྲ་ཞིག་རེད་ཤག་ད་དེ་མ་ཡིན་པའི་གི་བྱང་རྒྱུད་ནང་བསྟན་གྱི་འདུལ་བ་ཁག་གི་ནང་ལོགས་ལ་ཡང་། བྱང་རྒྱུད་ནང་བསྟན་ནང་ལོགས་ལ་ཡང་འདུལ་བ་མི་འདྲ། སྡེ་པ་མི་འདྲ་ལྔ་གི་འདུལ་བ་མི་འདྲ་ལྔ་ཡོད་རེད་པ། Ngoài ra thì trong các cái luật tạng của Bắc truyền đó thì những trong năm cái bộ luật tạng có cái sự khác nhau nói về, theo về luật tạng thì họ nói rằng là truyền về, gọi là truyền về cái về giới nhiều, nên sự dòng truyền thừa về giới luật thì nó sẽ có một cái sự tương đồng đối với các cái dòng truyền thừa phương Nam. Theo Nam truyền thì nó có một cái điểm tương đồng, cho nên rằng là đối với luật tạng của Bắc truyền và luật tạng của Nam truyền thì ở cái phần này nó có một cái điểm tương đồng. བྱས་ཙང་ད་དེ་ལྷོ་རྒྱུད་ནང་བསྟན་གྱི་གསུང་སྲོལ་དང་མཐུན་ཆེ་བ་ཡོད་པ་ཡིན་དུས། རྗེས་ལ་ཡང་ལྷོ་རྒྱུད་ནང་བསྟན་གྱི་གསུང་སྲོལ་བཤད་པའི་སྐབས་ལ་ཡང་མཉམ་འཇོག་ཞུས་པ་ཡིན་ན་ཡག་པོ་མེད་འགྲོ་བསམ་དྲན་འདུག་ལགས་སོ། ད་དེ་གི་ག་རེ་ཟ། བྱང་རྒྱུད་ནང་བསྟན་གྱི་འདུལ་བ་དང་ཨ་ནི་ཅིག་ཡིག་ཆ་ཁག་གི་ནང་ལོགས་ལ་ཡང་གཏད་རབས་གསུང་སྟངས། Vừa rồi thì chúng ta đã trình bày xong về cái dòng truyền thừa Bắc truyền. Tổng kết hoặc là, nhưng mà nói tóm gọn lại đó. གཏད་རབས་ཀྱི་རྣམ་ཐར་ཟེར་ཡ་དེ་གཏད་རབས་ཀྱི་སྐོར་རྒྱས་ཤོས་འདྲ་པོ་ཅིག་ཆགས་བསྡད་ཡོད་རེད། རྒྱས་ཤོས་དེ་རྙིང་ཤོས་འདྲ་པོ་ཅིག་དང་ཨ་ནི་རྒྱས་ཤོས་འདྲ་པོ་ཆགས་བསྡད་ཡོད་རེད། Trong tiểu sử các vị tổ sư thiền thì dường như đây là một trong những cái tác phẩm mà rõ ràng nhất, cũng giống như là nói về cái dòng truyền thừa của các vị tổ sư rõ ràng và dường như được kết hợp, giống như là tổng hợp lại tất cả cái dòng truyền thừa của các vị tổ sư thiền. དེ་ནས་ད་དེའི་ནང་ལོགས་གཏད་རབས་ཀྱི་ནང་ལོགས་ནས་ཅིག་གལ་ཆེ་ཤོས་རེད། གཏད་རབས་ལྔ་པོ་དེ་རེད་འདུག་བ། གཏད་རབས་ལྔ་བཤད་བསྡད་ཡ་དེ། གཏད་རབས་ལྔ་བཤད་བསྡད་ཡ་དེ། Cho nên là trong tiểu sử các vị tổ sư thiền thì mình thấy rằng là nó nói về năm cái vị tổ sư thiền đầu tiên là cái phần quan trọng nhất, cũng như là nhắc tới cái tầm quan trọng của ngài Ca Diếp. Bởi vì sao? Bởi vì ngài là một trong những cái người mà tổng kết và kết tập kinh điển lần thứ nhất về kinh và luật tạng. Sau đó thì ngài truyền cho ngài A Nan. Ngài A Nan thì chúng ta ai cũng biết rồi. Ngài A Nan là một trong những cái vị thị giả thân cận của Đức Phật, là cái người mà nghe nhiều kinh, nhiều cái lời thuyết từ kim khẩu của Đức Phật nhiều nhất. Thì sau khi mà ngài Ca Diếp viên tịch thì ngài A Nan thay thế và lãnh đạo tăng đoàn qua nhiều năm, nhiều thập kỷ khác nhau. Rồi sau đó thì truyền lại cho Cương Na Hòa Tu. དེ་ནས་ཤ་ནའི་གོས་ཅན་གྱི་བསྟན་པ་གཏད་ས་དེ་ཉེར་སྦས་ཆགས་བསྡད་ཡོད་རེད་པ། ཁོང་རྣམ་པ་གཉིས་བླ་སློབ་ཀྱི་འབྲེལ་བ་ཡོད་བསྡད་པ་ཞིག་ཆགས་བསྡད་ཡོད་རེད། ལྷག་པར་དུ་བྱང་རྒྱུད་ནང་བསྟན་གྱི་ཡིག་ཆ་རྒྱལ་པོ་མྱ་ངན་མེད་ཀྱི་རྟོགས་བརྗོད། Sau đó thì truyền cho ngài Mã Đằng, Mã Đằng và དབུ་བླ་ཡིན་པ་ཅིག་གསུངས་བསྡད་ཀྱི་འདུག་བ། ད་དབུ་བླ་ ཆགས་སྡང་དེ་ཡང་ཁོང་གིས་ཅིག་ཁོང་གིས་རྫུ་འཕྲུལ་བསྟན་ཡ་ཡོད། Và đồng thời thì lúc đó Ngài Ma Đằng mới đi truyền bá chánh pháp ở vùng Kashmir. དེ་འདྲས་བྱས་པ་ལ་བརྟེན་ནས་ཨ་ནི་རྒྱལ་པོ་ཨ་ཤོ་ཀ་དེ་ནང་པ་སངས་རྒྱས་པ་ལ་ཡང་སྐྱབས་སུ་སོང་ནས་ཨ་ནི་ནང་པ་སངས་རྒྱས་པའི་ཆོས་དེ་འཛམ་བུ་གླིང་གི་ཆོས་ལུགས་ཆེན་པོ་ཅིག་ལ་ཡང་འགྱུར་ཡག་གི་འགོ་དང་པོ་དེ་དེ་དུས་བཙུགས་པ་རེད། Và sau đó khi mà truyền cho Ngài Thương Na Hòa Tu và Ngài Upagupta đó, khi mà Ngài Thương Na Hòa Tu truyền cho Ngài Upagupta, khi mà Ngài Upagupta chính là, họ nói rằng là Ngài Upagupta chính là thầy của vua A Dục. Và vì khi mà Ngài Upagupta dùng thần thông cũng như là dùng giáo pháp của Phật pháp để mà cảm hóa vị vua và làm giúp cho vua quy y Phật pháp. Hôm nay chúng ta kết thúc tại đây, tạm dừng tại đây.